Jatuh hor kaham yang para dam sisa hor ni dam sisa tamu tongka maisa bai kisah jora norni bagi diklai kya kisah update nai nai lagi na bus kau sini Kokborok M.A Entrance rok tongo plus tai date 1 to exam rok tongo okay kabang ma update remi kisah busy ma bai okay Friday seng to kisah nai nai lagi na M.A Entrance rok ang date rok sepoi thamai kya bufuro CUET bufuro borong ni exam rok ba form fill up rok date to tongko nai nai gena okay amo borong web page ingke amo extension update registration for common university and test ni chawang ke extension khlai ga ni chaw first February jora tongmani agi nukmani iko agi ni nukmani 2 January ni simi to January to 1st February 2025 online registration tongmani ingke abo tabu jeng aron wiman ka okay extend khlaika mane bari rupika 8 February 8 tarik jora abo ni yagolo tai bari regla khaima tongo okay kisa bari reka 1 tarik tongmani tai sapta kaise bari reka gange je khaya tongnai rona ang abun chana mu chungo norok M.A Entrance rona ni hane wansuk tongai khlaimai arok norni jora tongphiko norok dati khlaidi tini 5th tai saltam tongko tini 5th February ingka tai saltam abo ba 11:50 PM mane 11:50 jora ti norok khlaiman ingka angke norni payment successful final transaction fee ingka agyo 2 tarik tongmani tabo abo 9 tarik February jorang nai ingka norni correction jodi chaya tongai kabo correction khlaina abo 10 tarik jorang nai abo yagolo norni tai date ok bari gala khaima tongo exam se ngui thangana haita angke amongkha norni update amo 31 January bo update romani ang asuk din khub khuluk jaiga nugia tongmani ingke norok je entrance ni bagi form fill up khlaiya ko norok dati khlaina di gani advice ka bono tongnai chini Tripura rogo to asuk computer ni facility kri ingke jeng Delhi rogo thangnai sorry Delhi ne Guwahati rogo Kolkata rogo jeng center khlaima nukha ge baksa ni ke Delhi ko sorry Kolkata ro khlaio Shillong rogo khlaio ba chini gana gine Assam abo hero khlaio angke baksa saw kaitham fill up khaiga khlaia angke no jesik mansak fill up khlai tang angke je rang bai kaisa subject khlaimano rang bai no tai tinta total tinta subject ro fill up khlaimano angke exam rothuriya thu nung Tripura ro khlaini ni bagi kaitham subject ro fill up khai tang angke tini Kokborok aguli hingga angkhana abo Guwahati thangi ronani possible ya aboni bagi no abo haikla je khlaijak ro tinta fill up khlaijak ro borono aguli ro narangnani ba agartala ro narangnani very possible means chances dong kangke no obudi ro use khlaina nangnai bokhro use khlaina nangnai ang Kokborok simi rona hini Kokborok simi fill up khaijale nang Guwahati ban khiklai mano ta aboni bagi no tam salak khlainai ingke borok jesuk salak no wasuk salak manai jesuk 600 taka bai ba 700 taka bai ang kaisa fill up khlaimano ke ba tinta fill up khaima da 600 taka bai fill up khai dita exam rethuriya thun tangke nini center Tripura khlaina nangnai ingke phatra center khlai khamani no thangnani phainani tongoinani chanani abo rang kwbangma bayo haita ingke norok tei student si ko student ngui ara thangari phainani buini hasteo ni Tripura hause nuku guri thangbai pongka angke abo hai buini jaga thangi sianu ya jaga thangi exam center ro tuma lengi thang ba yabono rangri ro kwbangma noni baine hingka abono fill up rang bai no singa ko te kaisa kani fill up khlai re ani khe abo hai suggestion haisi okay amongkha norni extension date engkha norni ate kisa date bari fika je khai tongna abo nang koine norok dati 8 tarik ni horni 11 sigang khlaina baidi engke amo asu nong siton tini te kesa ang update doana engke abo engke norni kisa class rok nahi ne kisisa engke amsu nong siton amo norni bagai form fill up ni update